Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bela angku-angku, mamak-mamak, dunsanak-dunsanak sadonyo, di mana sajo barado. Mudah-mudahan kito lai sehat-sehat sajo lah andaknyo. Dan mudah-mudahan istiqomah dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bela angku-angku, dunsanak-dunsanak sadonyo, kini tu ambo ka mancubo manyampaikan pepatah petitih Minang. Nan partamo sakali, yaitu bajalan bak siganjua lalai, alu tataruang patah tigo, samuik tainjak indak mati. Apo nan dimukasuik jo pepatah petitih ko? Yaitu urang nan maambiak keputusan dengan benar, jujur, tegas, tetapi dengan bijaksana. Indak manyakiti hati urang lain. Jadi, alu tataruang patah tigo. Dek ketegasannyo, dek kejujurannyo, dek kebenarannyo, tapi samuik tainjak indak mati. Karano kebijaksanaannyo dalam maambiak keputusan. Sudah tu nan kaduo, kalah limau dek binalu, ilang pusako dek pancarian. Itu aratinyo kalah limau, limau itulah samo-samo tahu, buah-buahan, kalah dek binalu. Aratinyo, adat istiadaik kito Minangkabau yang begitu rancak hilang dek adaik atau kebudayaan asing lah dilendonyo. Nah, itu jangan sampai terjadi, yaitu adat istiadaik nan rancak, etika, kalah dek adaik atau budaya barat. Sudah tu, nan katigo, adaik dipakai baru, kain dipakai usang. Artinyo bana, adaik tu kalau dikarajokan dek awak, dilakukan dek awak, inyo makin baru. Artinyo samo jo ilmu, ilmu diamalkan, inyo makin baru. Makin banyak yang awak tahu dan kito amalkan. Kain dipakai usang. Ya, kalau kain, kalau dipakai makin lamo nyo makin usang. Tapi kalau adaik dipakaikan, digunokan dek awak, nyo tatap baru. Sudah itu, nan kaampek, basuluah matoari bagalanggang mato urang banyak. Itu artinyo sesuatu hal yang lah diketahui dek urang banyak. Walaupun permasalahan itu badiam-diamkan, tapi lah banyak urang nan tahu. Nah, itulah mukasuik dari basuluah matoari bagalanggang mato urang banyak. Tu nan kalimo, bariak tando ndak dalam, bakucak tando ndak panuah. Ha, ko satu sipaik nan ndak baiak itu. Jadi, bariak tando ndak dalam, bakucak tando ndak panuah. Ha, banyak riaknyo, itu ndak dalam tu dah, kalau banyak. Kalau nyo bakucak, bakurang, itu tando ndak panuah. Itu hanyo urang yang samo jo gadang ota. Otanyo balabiahan, tapi ilmunyo ndak ado. Nah, itu nan dimukasuik jo bariak tando ndak dalam, bakucak tando ndak panuah. Mariaknyo sajo, ruwoknyo sajo nan tinggi, tapi isinyo ndak ado. Sudah tu nan kaanam, bajalan paliaro kaki, mangecek paliaro lidah, tumaliak paliaro mato. Nah, ko sasuatu hal yang harus kito jago. Artinyo, kama kaki awak ka dilangkahkan. Jadi, paliaro jangan sumbarangan malangkahkan kaki ka tampek maksiat, misalnyo. Nah, jadi, dipaliaro jangan sampai kaki awak ko malangkah ka tampek maksiat. Itu juo bakato paliaro lidah. Jangan sumbarang bakato. Jangan sampai kato-kato awak mambuek hati urang sakik atau tasingguang. Jadi, dijago bana lidah itu. Sasuai jo ayat Al-Quran, surah Al-Mukminun, Wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Orang-orang yang beriman itu orang yang bisa menjaga perkataan dan perbuatan daripada nan tidak bermanfaat. Nah, sudah tu maliek paliaro mato. Nah, karena banyak jo sumber kejahatan itu adalah dari mato. Nah, itu sajo, angku-angku, dunsanak-dunsanak sadonyo, yaitu pepatah petitih urang awak atau urang Minang, nan saluruhnyo adalah kebaikan-kebaikan bagi kito. Jadi, diulang baliak, kok bajalan basiganjua lalai, alu tataruang patah tigo, samuik indak mati. Ko suatu sifat bijaksana. Nah, harus iko yang dipakai. Nah, jadi, urang ndak tasingguang. Awak mambanakan, mamparbaiki, tapi urang ndak tasingguang. Jo lemah lembut, jo caro nan baiak, urang bisa manarimo. Kalah limau dek binalu, ilang pusako dek pancarian, yaitulah adat istiadat awak nan baiak, lah lendo dek adat budaya barat. Adat dipakai baru, kain dipakai usang. Itulah adat ko kalau dikarajokan, dipagunokan, inyo akan salalu baru. Bariak tando dak dalam, bapucak tando dak panuah. Iko urang nan gadang ota aratinyo. Jadi jauahi sifat nan model itu, cuman banyak ota sajo, tapi isinyo kosong. Nah, sudah tu bajalan paliaro kaki, bakato paliaro lidah, maliek paliaro mato. Itu harus kito mamparatikan kama awak ka bajalan. Lai nan elok nan tampek ka ditampuah. Nan baitu nan ka disabuik. Pikiakan dulu nan ka disabuik. Jangan sabuik apo nan tapikia. Itu sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.